memiliki keterikatan, bukan tidak memiliki harta benda. Jadi sifat zuhud tidak memiliki keterikatan, tidak dilalaikan oleh harta benda duniawi, itu ada 5 keistimewaan atau 5 perkara terpuji yang ada pada sifat zuhud. Tentu saja menyebab sifat zuhud 5 perkara terpuji, orang yang memiliki sifat zuhud pasti syid memiliki 5 perkara terpuji. Dah 5 perkara terpuji yang nak sifat zuhud. Yang pertama, asikatu billah, memiliki keteguhan, kepercayaan yang teguh dengan Allah. Orangnya tanyakan hana percaya ke Allah, cuman hana teguh. Kadang-kadang nak keraguan. Ulam saat tertimpa kesusahan udip, saat tertimpa bencana, kesusahan udip tanya hana sejahtera. Saatnya kadang-kadang timuh keraguan. Le dah kala nurung hanya gara-gara sebungkus nasi mau menggantikan agama dengan agama lain. Hanya gara-gara sikret baje, sikret hijau ligop mau menggantikan agama dengan yang lain. Yang tanda hana percaya teguh hati kepada Allah. Dengan adanya sifat zuhud, hana terikat hati dengan harta benda duniawi, mudah-mudahan tanyo akan semakin teguh percaya kepada Allah. Itawar motor legop kerana memang tanyo hana keterikatan. Itawar pakaian yang lagak yang mewah le urang kerana memang hana keterikatan ngatayan, han akan mudah terpengaruhi. Hati tanyo akan selalu kokoh dan teguh dengan Allah. Yang salah satu hikmat atau faedah yang positif dari sifat zuhud. Di samping sikah dengan Allah, ma'a hubbil fakri, beserta cinta kepada fakir. Mana cinta fakir ini kan fakir lam arti kata gasin meteng paneng lagi dalam bahasa tanyo. Mana fakir ini adalah butuh tanyo hanya kepada Allah. Jadi mana al-fakir ilallah, orang yang butuh hanya kepada Allah, tidak butuh kepada manusia. Jadi tanyo yang percaya kepada Allah, teguh hati kepada Allah, tanyo akan selalu cinta dan senang dengan sifat butuh kepada Allah, fakir kepada Allah. Sebagaimana disampaikan oleh Abdullah bin Mubarak dan Syakir Balqi dan Yusuf bin Asban, bahawa salah satu sifat terpuji daripada zuhud, nilai positif yang ada pada zuhud adalah percaya teguh kepada Allah. Wa hadza min amarati zuhdi, dan ini percaya teguh pendirian kepada Allah termasuk tanda-tanda sifat zuhud. Di tanda-tanda orang yang memiliki sifat zuhud, agaknya yakin kepada Allah. Tapi mio ke Allah hana yakin, lebih yakin ke manusia. Nyan walaupun kepegah dro ke zahid, nyan zahid palsu, kan zahid yang sebenarnya. Karena siapapun bisa ngomong, bisa menyampaikan bahawa diri seorang zahid. Tak pegah dro di zahid berangkasa je. Tapi nak tanda, tak kalian bahawa orang yang nak yakin ke Allah. Biasa tatayang yakin hana yakin baik waktu saat lam udip sejahtera, waktu saat udip kurang bahagia, saat udip kurang sejahtera, saatnya tak kalian pun yakin ke Allah, pun lebih yakin ke manusia. Sehingga nak cerita yang kali pernah lum sampaikan dalam pengajian yang kau ikut, nak kejadian di Nanggro Suriah, Nasiro Imum. Kebetulan salah siro jamaah yang tetap di masjidnya, siro orang yang saleh, sering ikut jamaah di masjid. Ketayang tili imumian, ketayang ba orang salehnya. Lungkalan ron rutin tak nak hadiri jamaah melimang bahwate. Lungkalan ron lagi-lagi hana kerja. Ni orang nak kerja kan menali sembahyang biasa gabu-gabu tubik juluah. Ni lungkalan lagi hana nak kerja. Man yang hirin lung puatra ni pajuh. Puna pajuh sehingga rona hana nak kerja tapi rutin nak hadiri jamaah tapi kau tanggung biaya udip rona. Oleh orang yang saleh yang orang yang tanggung, orang jauh. Duduk tengok kita yang lem kerana hana kepegah so kita yang lem. Singkat cerita sampai kali kelih
Geseol le urang salehnya na anak kumul long ide luar nangro dak betul tanya Malaysia ikirempeng lebih ti bulan gelung ke biaya audit baru geseol le tungku imu mena oh nya menanyo kaya kilong hanali long dayang malah yang terjadi sebalik ji ke le urang saleh mena berarti hotel pegah manusia yang kirim peng kebutuhan long baru yakin baru nak sengak manan tayang li nya berakan nya kalau pegah manusia tapi tayang ni desak nya sang semayang yang le ikut drone yang kakau likut pelu yang ada sang tiro dah yakin ke Tuhan lebih yakin ke manusia nya salah sabuh penyebab ji gara-gara hana sifat zuhud maka nilai positif pada sifat zuhud iaitu semakin teguh hati tanya yakin kepada Allah. Karena bahasanya pekerjaan layakuil abdu han kuat seorang hamba di atas sifat zuhud kecuali dengan sikah percaya dan teguh dengan Allah Taala. Salah satu yang membuat tanya semakin kokoh memiliki sifat zuhud iaitu percaya penuh ke Allah. Karena menyo zuhud sekedar hana terikat dengan harta tapi percaya ke Allah hana 100%, yang zuhud yang nak badanya golong mantap golong kuat. Kemudian nilai positif yang kedua yang nak pada sifat zuhud tabarri anil khalqi, terlepas daripada terikat dengan makhluk. Tanya hana mukumat dengan orang. Karena menyebratkan mukumat dengan manusia nyepi luar biasa tersita wate. Karena dalam kehidupan masyarakat lagi gop kai pubut kebaikan ke tanya pi mio hana tabalah hana merasa malah kena sekedar hana merasa ikun kadang wate bak gedanyo ijak wate bak ji ka hana tajak kai ikun. Jadi karena terikat dengan makhluk nyampi luar biasa mengganggu hubungan kita dengan Allah. Jadi para ulama-ulama sufi, ulama-ulama saleh hawai pakan urungan kepilih sampai dia asingkan diri, dia uzlah, dia musom lang gunung-gunung karena untuk menghindari baik terikat dengan makhluk. Karena salah satu penyebab yang mengganggu hubungan dengan Allah terikat hati dengan makhluk. Kadang-kadang tani jamaah kata berita bak rumah je dengan musibah pada jak gede lesiat. Kadang-kadang tani ibadat ni baca Quran ni pai rumah. Urang kampung na urang khauri bekerja orang ana mungkin anda jak gede. Mama kata jak ni mungkin tak lop Quran bak rumah urang kawinan. Ana mungkin itu kai kun ya dengku karap tol into yo ana lewat table kan. Buat buklam na pengajian telat tak tunggu jak. Ana mungkin baru mohon kawin dak berquran, mohon kawin dia bet, tak wirid nan dak tarik bom sabah ana mungkin. Jadi salah satu nilai positif daripada zuhud itu terlepas daripada makhluk, hana terikat hati dengan makhluk. Sebagaimana kepegah oleh Abu Sulaiman Ad-Darani, az-zuhdu tarku ma yushghilu anillah. Bermula zahid itu meninggalkan apapun yang melalaikan seseorang daripada Allah. Termasuk yang melalaikan ketanya dengan Allah kan hanya sebatas harta. Manusia juga melalaikan ketanya daripada Allah. Kadang sibuk pada pegah abah, sibuk bak mutulak kisah, sibuk bak pegah hai, pegah keadaan la rumah hana tate kai jak wate. Hana tate sembayang luhu karab asa. Hana tate sembayang asa karab maghrib. Yang memandum karena bak talayani urang meno. Wo ponyo truk poje. Anda layani igop ilayani gedanyo, dah susah gedanyo dah pegah hai bak gop. Ada susah gop hana dah dengar pegah hai bak gedanyo ke hana mungkin. Maka ji termasuk yang melalaikan manusia jauh daripada Allah iaitu letak berhubungan dengan makhluk. Maka salah satu nilai positif sifat zahid adalah terlepas daripada makhluk. Kemudian yang kedua nilai positif zahid adalah ikhlas fil amal, tulus dalam beramal. Karena kedanyo hana terikat hati dengan dunia, hana mekerling ke dunia membacut pi ketika beramal. Tak beramal ibi sedekah le urang sanjung, ibi kemuliaan, kaki ibi hana pi jut. Tapi menyo kedanyo tak harap kepada dunia dan kehormatan bak manusia, pasti ketika beramal bercampur
Nah sedikit banyak je bisikan-bisikan iblis ketika kitanya beramal mengharap kepada yang selain Allah. Mengharap kepada yang selain Allah ketika beramal, itulah yang merosakkan keikhlasan. Maka salah satu nilai positif yang lain daripada sifat zahid adalah tulus dalam beramal. Bagaimana dipegang oleh Yahya bin Mu'ad, la yablughu ahadun haqiqata zuhdi hatta yakuna fihi salasa khisalin. Tidak sampai seseorang akan hakikat sebenarnya daripada sifat zahid sehingga ada pada orang tersebut tiga perkara. Tiga perkara. Yang pertama, amal bila alaqatin, beramal dengan tanpa keterikatan dengan mata benda dunia. Beramal tanpa iming-iming, mau beramal saleh tanpa mengharap iming-iming. Seseorang tidak akan mencapai hakikat daripada zuhud, yang sebenar-benarnya zuhud, kecuali harus ada tiga perkara modal. Modal pertama, beramal tanpa iming-iming. Mati. Beramal tanpa iming-iming. Mana ji? Tanpa iming-iming harta benda duniawi, atau tanpa iming-iming puji-pujian daripada makhluk. Yang kedua, qaulin bila tam'in, ucapan dengan tanpa tum'a. Tum'a yang bahasa tanya tamak. Beramal mengucap sesuatu tanpa tamak. Makna ji, baru seseorang mencapai hakikat zuhud ketika mengucap sesuatu tanpa harapan, tanpa tum'a atau tamak kepada perkara-perkara dunia. Getanya menyawate tak ucap si pupu, nak tak harap kepada perkara-perkara dunia, pasti akan tak ucap ucapan yang senang didengar orang. Ucapan yang wate didengar oleh orang merasa kurang senang. Lagi kata-kata nasihat, menasihati orang-orang yang berbuat dosa, nya pasti akan tak jaga anda tim ucap. Jadi salah satu yang mencapai hakikat zuhud, iaitu ketika mengucap ucapan tidak ada harapan sesuatu. Hana maksud tepu tengok dia dah pegah apa. Lagi garis. Menyo yang betul dah pegah betul, menyo yang salah dah pegah salah. Tatim pegah yang salah sekalipun gada hengun. Tatim pegah yang salah sekalipun gada syara. Yang menyo kaik tak ucap ucapan tanpa harapan sapu, yang berarti tengok katuk nilai hakikat daripada zahid. Kemudian izin bila riasah. Perkara yang ketiga, seseorang akan mencapai hakikat zahid, iaitu kemuliaan bila riasah dengan tanpa kepangkatan. Riasahan ulai nanya. Tanya memiliki kemuliaan tapi hana galak je ke ulai. Ladang urang hana kemuliaan tapi pelai begoknya ulai. Begoknya yang matu, begoknya yang duk kegeci. Padahal kemuliaan hana. Dalam pandangan masyarakat hina, dalam pandangan masyarakat anda senang. Nazira orang dalam pandangan masyarakat mulia, tapi hana galak agaknya yang je ke ulai. Yang dia bertanya, modal pangkai na iaitu sifat mulia, tapi galak taduk ke ulai hana. Tamarit je, tapi ketika tamarit hana tak harap sapu. Tak beramal na, tapi ketika tak beramal hana tak harap iming-iming. Yang dia kanal hai perkaranya, berarti kana bertanya zahid yang sebenarnya. Miwate tak ucap barang kapu mentang dah jaga baik cepeh kena baik cepeh kedih. Miwate na bacut modal kemuliaan dituang le urang galak le langsung bertanya yang duk ke ulai atau ke pemimpin, yang berarti golom na zahid yang sebenarnya. Kemudian nilai positif daripada zahid lam ihtimal zulmi. Ihtimal zulmi sanggup memikul kezaliman. Ketika menghadapi kezaliman atau perkara yang menyakitkan dari orang lain kepada kita, kita bersabar memikul kezaliman tersebut, bukan malah membalas. Atau malah yang lebih kejam lagi, membalas sampai 2 kali atau 7 kali lipat. Itu nak katanya oleh gop, dia tak nak balas mamai nek. Yang berarti hana ihtimal zulmi kan. Ihtimal zulminya memikul kezaliman orang lain. Yang nilai positif pada zahid. Karena pu yang dipubut legop atau tanya kezaliman atau sakit yang dibi legop ke katanya hana tak balah, tak sabar.
Nya mio gedanyo nazifut zahid mampu dah lakukan adayan. Karena hana terikat dengan harta. Oh kaicu harta legop hana ada leke bayu pi. Oh kaita rumah-rumah legop karena memang dia hana terikat ating harta benda dunia, sanggup bersabar. Tapi mio terikat ating harta benda dunia, nya perlu angin ban delegop, angin ban Honda legop, han sanggup bersabar. Diriwayat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, az-zahadah fid dunya laysat bitahrimil halal wala idha'atil mal, walakinna az-zahadah fid dunya alla takuna bima fi yadik aw sak minka bima fi yadillah wa an takuna fi sawabil musibah idza anta usibta biha arghab minka fiha law annaha ubqiyat laka. Dipegang Nabi dalam sebuah hadis, sifat zahid dalam dunia bukan dengan mengharamkan sesuatu yang halal dan bukan dengan menyia-nyiakan harta. Kan makna zahid tak hari matahari. Mesti lagi contoh, pajuh miudung halu. Petabah legop mana pula je kenang. Pajuh ke panggang halu. Tabah legop lah napu ke mesin dah. Baik ke panggang. Kan menan makna zahid. Ingat ke lero mah tak zahid kan yang ke panggang hang pajuh. Miudung hang pajuh nyabu buto tok. Buto ngasam dah menan. Anak tejo ija yang gak legah napu ija-ija yang sederhana mentang. Padahal katanya atas hala mendum. Ijo Honda legah manapu mendapat mentang. Pokoknya pu yang ijo atas-atas yang hala mandum ke paharum water ke. Mana paharum ke atas yang harum hang getung lah, hang getem pakai. Kemenan zahid. Ini ada terjemah zahid kemenan. Kalau orang yang baca biasa kamu lalan hana gerah-gerah Quran teto kan tinggai beg punya balik tebi dah ruangan tak depu nak teruk dengan bulan nak kena pan depu hai mari na beg tinggai padahal kata kau orang kau likut tebi tapi mandan tinggai beg yang mana dia zahid ada dia salah ada bermakna boleh kira orang saleh yang le tengok jaga tak kira orang saleh yang igon dan musika bukuning kemana mana saleh. Jadi zahid lagi hancik kan makna zahid ke hari mendatang yang halu letak atas yang ngetem pakai tu. Padahal tanya halu. Motor halu, pi hang pakai baju lagak halu, pi hang pakai amruk. Baju makanan mangat halu, pi hang tem baju yang hana mangan tu. Kemenan makna zahid ke pegali Nabi. Wala idha'atil mal dan kencin makna zahid menyia-nyiakan harta. Pudu Honda nan laujian kairah laujian ka banjir dari hana agak pinah. Kelegok tazahir dengan hana mkumat dengan Honda. Hana mkumat dengan harta. Karep mu bak jalan hang gecok. Tazahir dengan rut lodaku bak jalan ayo. Hang mengetem yak cok pi. Rep peng mong ribe. Menan ju hana peremun pi. Ada kam lipat ribaki pi hang gecok tazahir ke. Kemenan makna zahid. Jadi kan makna zahid tak sia-sia harta kan makna zahid tak haram ada yang halu. Walakin zahadah tetapi zahid dalam dunia ni pegali Nabi Allah takuna bima fi yadik aw sak minka bima fi yadillah. Bahawa tidak ada dengan sesuatu yang ada pada tangan kamu itu lebih meyakinkan atau percaya daripada kamu dengan apa yang ada pada Allah. Lebih yakin berkana bakro tu ketimbangan atas bak Allah. Sehingga tena orang mesti pakat jak berat tu asi pakai asi nak peng saja ni jak aju intut dah minta cara tu kan cara bak orang yang penting ni jak le asi hana bak jalur tepu kan. Jadi berdempu benar bak jalur le jak barang kau berdempu benar bak jalur. Padahal tanya kadang-kadang kau ketanggung le Allah. Malah kebalan tabah di orang yang beratnya termasuk orang ketanggung rezeki le Allah. Kadang-kadang handa tim yang ikut ber kadang-kadang hana peng orang yang asih. Ya anzik bersedekah handa. Ada kayak beras dengan hana pun jak jun tin na bak kamu ju tapo meripu-ripu ju tapo ngasip. Han je tengok kana hana bajaroro tu hana ro tapo kan. Jadi menyo mantang lebih yakin kata bakro ketimbang ba Allah yang dalam zahid. Jadi makna zahid lebih yakin kata ba Allah ketimbang kata bajaroro.
Padahal dia tak balik bacut lah guys. Bukan apa yang baca roro ni. Kan jiut punya tergedi getulih oleh Allah ron uronyo rampok ni. Nemat peng 3 juta atau 10 juta dalam tah na peng. Dalam tu ada 4 beut. Kaicu. Kan lah minat ke dah. Pakan ata yang baca roro tu yakin. Ata yang lam tanggungan Allah nak yakin. Jadi benar tak balik-balik lah. Dia orang nak balik ata mana ata ubur. Pisang goreng mentang yang anak balik-balik angoh. Jadi lah udipnya benar tak balik supaya mangat pikiran tanya mu balik. Yang baik tak balik akidah. Mio ada yang lagi yang kena balik-balik je. Mio pakan yakin tak ada yang kana alam jaro. Mio tergedi kena cok pulang ke laminat nyanjut. Jut aja urip. Mio menan pakan han yakin ada lam tanggungan Allah. Mio kena bi ke laminat nyanjut sit. Jadi bermenan dah balik je. Sebab mio hana dah balik lagi kan ke kitanya semakin hana yakin ke Allah. Yakin berata yang kana bajaro. Maka ino letak zahid di pegah li Nabi lebih yakin ke atas dalam tanggungan Allah ketimbang atas yang kana dalam jarodro. Wa anta kuna fi sawabil musibah idza anta usibta biha arghab minka fiha law annaha ubqiyat laka. Bahwa adalah kamu pada pahala musibah apabila kamu ditimpakan musibah dengannya, itu lebih suka daripada kamu padanya musibah jikalau bahawa sungguhnya musibah dikekalkan bagi kamu. Makna ji zahid yang maksud ini oleh Nabi katanya berlebih galak ke pahala musibah, berlebih galak ke pahala yang nak buat musibah seandainya musibahnya terus menerus gebi. Maka ada tertimpa musibah baik talakai bergada, talakai bergebi oleh Allah kesanggupan untuk bersabar. Kadang-kadang bonus atau pahala yang nak dibalik musibahnya lebih raya. Maka ketika ada hadapi musibah, yang terbayang adalah hikmah atau bonus pahala yang bakal terumpak dari musibah tersebut, sehingga membuat tanya tergugah hati lebih menyukai kepada pahala musibah. Jadi sehingga karena tak bayang-bayang pahala derita yang tak alami dari musibahnya, pui selaji tutup hanaduh atau merasa ringan karena lebih besar pahala dan hikmah yang akan teraih yang tak bayangkan. Jadi kesimpulan zahid yang maksud oleh Nabi adalah lebih yakin dalam tanggungan Allah ketimbang dalam jarodro, dan lebih terharap tersukai pahala musibah ketimbang memikirkan tentang musibah itu sendiri. Rawahu Tirmidzi wa Ibnu Majah an Abi Dzar. Riwayat hadis tersebut li Imam Tirmizi dan Ibnu Majah daripada Abi Dzar. Kemudian yang terakhir, nilai positif daripada sifat zuhud adalah qanaah bima fil yad, merasa cukup dengan apa yang ada pada tangan. Makna tangan ini kan tangan anggota tubuh, maksudnya dengan apa yang dimiliki. Merasa cukup dengan apa yang dimiliki, yang nilai positif daripada zuhud. Kan satu kebahagiaan ketika katanya tak memiliki kemampuan membeli mobil, tetapi Allah tidak membuat hati kita terikat dengan mobil. Itanya hana peng nda belum motor. Muhut bihana. Yang sabah penderitaan udip mio ata yang tak muhut hantro. Yang penderitaan dia cukup muhut katanya tapi hantro. Mata teng legop Iran ke Sinta ini belum Honda. Hanam tinggal lumpi ke? Yang nikmat nikmat ke bila Allah katanya yang hana mampu dan memiliki harta yang mewah, keinginan pun Allah tidak memberikan kepada kita. Yang salah satu nikmat yang Allah berikan, sehingga dia hana merasa menderita. Iu legop samsang tanya menderita udip, padahal dia cukup bahagia udip tanya, karena Allah hana gebi galak dia katanya. Yang kian makna Allah lebih mengetahui dengan keadaan makhluk. Tanya makhluk Allah lebih ketusah so tanya penejut ke siapa. Jadi ketika hana gebi kekayaan untuk memiliki harta yang mewah,
rasa menarik kepada harta mewah pun Allah hana berikan ke kitanya. Salah satu nikmat. Baik tanggap yang penderitaan. Nah, gambaran cerita siro urang kaya yang memiliki kenderaan mobil sedan, pagaknya getubit dari kantor ke menjelang cat uro. Guna yak pajuh bu bak sabuh restoran. Kemudian restoran yang anjaan jauh daripada kantor yang mecut. Lewatlah rep belang, ada suratnya di depan matang dajak kulit sama langa. Kena belang pak rumah, pulau lewatnya dengar kumuko. Urang kaya puno yang namanya urang kaya le. Biasa kan masing-masing suami isteri pasti nak kesibukan masing-masing. Ana mungkin selalu bersama. Jadi pah lewat bak sabuh jalan di mana di pinggir jalannya na persawahan. Bak persawahannya bak tengah na rangkang. Irangkangyan inan na urang pedro. Urang agam, urang indang permoh dan anak dua ro. Yang kadang bacut apa yang mentau but apa. Tengah ke pajah bula rantang cat uro timang. Atih rangkang bak tengah belang. Kalau le urang kaya buno yang gelewat dengan motor sedan. Lang ati urang kaya yan katap bahagia urang yan gepajuh bu bersama dengan anak dan suami, anak dan isteri. Sapat lang sabuh keluarga gepajuh bu. Sementara urang kaya buno rumah ke? Rumah. Tiro kejap restoran. Anak kena ipat luar nangro ajak kula. Kau yang nam dapat lah dengan bahagia hat urang gasin yang gepajuh bu bersama dengan keluarga kecil ke ati rangkang mana. Gekun le urang agam yang ati rangkang. Bahagia tak urangnya lam lepi lam AC geduk lam motor sedan naik tel euro. Jadi urang ati rangkang gepikir urang lam motor sedan mana yang bahagia. Urang lam motor sedan gepikir urang ati rangkang mana yang bahagia. Yang kian makna ji kunci kebahagiaannya qanaah. Merasa cukup dengan pu yang kata miliki yang kian kunci kebahagiaan. Sebab kebahagiaan yang sebenarnya si hana tayan. Hana kebahagiaan sebenarnya. Maka Imam Ahmad ketika itu yang leureng pajan manusianya baru bahagia. Inda awali wad'i kadamen fil jannah kejauh. Ketika pertama kali diletakkan telapak kaki di surga yang kian bahagia pun. Mempanjang bahagian ke akhirat ke dunia. Dunianya kan nanggro bahagia. Memang nanggro gepegat oleh Allah Ta'ala untuk ujian. Nanggro untuk gebi bala cobaan ke uji tanya. Cok hasil nilai ji di akhirat tengah. Nya mentang udip lang ujian tengok. Ana habis-habis ujian. Nya bak sekolah ana habis 3 minggu habis ujian. Nya ana habis-habis. Pajang baru habis ujian lu mati. Mati baru habis ujian. Mihana lam mati mentau udip yang sabi-sabi kita yang lam ujian. Maka harus tersadari kan adanya ke nanggro balasan, nanggro ujian, maka kebahagiaan hana alam dunia, hana pudak mita. Maka keberali Imam Zainal Abidin cucur daripada Sayyidina Ali. Mio gedanya tayak mita sesuatu yang golong gepegal oleh Allah Taala, nyo yang na membuat tanyo letih tapi han tercapai. Kita yang liur lain puatra sesuatu yang golong gepegal oleh Allah yang kebahagiaan dan ketenangan udip. Kebahagiaan dan ketenangan udipnya golong gepegal oleh Allah. Gekubah ura akhirat tengah ada gebi na idenya. Maka ana puta mita dan yang ham rumpuk. Gambaran ke lagi lemburah benar. Le orang kaya ke fikir orang kafir lebih senang bahagia. Le orang kafir ke fikir orang kaya lebih senang dan bahagia. Perlai bahagia merasa sip pu yang kagebi oleh Allah, rida dengan pu yang Allah takdir kekedanya yang kian kunci bahagia. Karena je kesusah hati bak tak semikir. Bak tak semikir tu susah. Dipegah oleh awak medis 80% yang ke persen home yang tayang bak tunggu muhib pada persen. Pokoknya dipegah oleh awak medis sebahagian besar penyakit bak manusia dipengaruhi oleh pikiran. Yang pernah lu baca dalam kitab. Dalam kitab kan tabib atau atibak, doktor atau tabib ahli medis menyatakan sebahagian penyebab sumber penyakit adalah pikiran. Kan ulama sufi, sebahagian penyebab manusia banyak berpikir karena tidak qanaah. Sama dengan kunci penyakit bak kitanya gara-gara hana qanaah.
Bahkan dak urang gasin yang udip ge sederhana, hana raya hud ge terima pu yang ka Allah beri, hantam dak kalan na penyakit. Akau orang gaya yang udip dumpuna tapi penyakit ya hana-hana tam dah dengar bak gop na bagaian dan mubat hasil malanga payah buluan ngro. Yang sumber penyakit gara-gara hana kana. Sumber penyakit mio kena awak medis gara-gara le pikiran. Kena urang dah tahu bakal le pikiran gara-gara hana kana. Karena kita mio hana tak memiliki sifat merasa puas dengan pu yang kana bakdro tapi ulai timen. Ulai tapi men punya keinginan dak je bupu yang kana bagop guna bat tayo. Sehingga watai hana tak dengki bengeh tu. Gimana cara mio bakro ku hana babak je ada je baik nali. Kan timoh tu penyakit hati, timoh tu penyakit hasad. Yang memandum akibat letak semiki. Pakal le semiki karena hana puas dengan pu yang kita miliki. Maka salah satu nilai plus atau nilai positif daripada sifat zuhud iaitu merasa qanaah, merasa puas dengan pu yang kata miliki. Sebagaimana dipegah oleh Imam Junaid, az-zuhdu kulul qalbi amma khalat minhul yadu. Bermula sifat zuhud itu sunyi hati seseorang daripada terikat dengan sesuatu yang tidak dimiliki oleh tangan. Puata yang hana bak jaro lalam ate te hana. Ya ladum bak jaro hana tapi lang ate sabena. Contoh mesti urinang pu mesti hawa ke paun mesti. Nyuruh nyamun paun ringgit ni nak boleh. Atau hawa ke Subang, hawa ke Incin. Bak jaro ke hana Incin tapi lam sembayang. Tip sembayang sabe tinggal ke Incinnya. Mana Incin hana bak jaro. Igak dah diingat mupu na. Ya tu hana abe wate batai ingat ha yang hana. Gaji yang kun zuhud tapu kosong lam ate daripada sesuatu yang hana sajan dia. Be ada hana sajan tapi dia ingat. Mi wate ingat ada yang kana wajar lah. Tinggal gonda kada hana mengunci daku. Mentang je dakun wajar. Tinggal ke pakaian kada hana pinah huro karuduk. Kada sembayang nak dengan sembayang kat tinggal rumah ada takut ijalam duduk pikarap. Nya wajar. Nyo tinggal tu. Ada yang hana saja tapi tinggal. Pi lako hana saja ni ingat si. Ti ho ka kerja. Jadi makanya ya kun zahid ino ate danyo bersunyi baik terikat dengan sesuatu yang hana miliki le tangan. Ada yang hana lam jaro danyo. Manaji lam jaro gop, lam jaro danyo hana. Tengok hana motor, pi gop na motor yang baik mukuma tate dengan atas gop. Wakala Sufyan Suri kun Sufyan Suri az-zuhdu fi dunia kasrul amal, laisa bi aklil ghalid wala bi labsil aba. Wa hadha min amarati zuhdi wal asbab al-ba'isah alih. Kun Sufyan Suri zahid dalam dunia itu pane lamunan. Tengok hana le melamun, hana le angan-angan. Hana le konsep laudip. Sampai Honda kalau nak kata fikir kepajam belum betul. Tak boleh. Napeng macut dah belum Honda lah kadar menurut road yang kalayak. Tinggal perlu fikir ke motor. Bejo je otak tu mikir. Yang panik konsep hanatat le tama angan-angan yang bersifat duniawi. Yang salah satu tanda zahid. Laisa bi aklil ghalid, bukan makna zahid dengan pajuh sesuatu makanan yang kasar. Kan makna zahid pajuh bu nak pakai kuah kemenan. Kan makna zahid pajuh bu yang kemah masin atau pajuh bu dari beruh yang apa kemenan makna zahid. Wala bi labsil aba, dan kan makna zahid dengan memakai pakaian aba. Abaan mio terjemahan ni pakaian mantel. Mantelnya bajai yang gesuk le orang Arab kan bajai mewah. Bajai biasa lagi awak punya ni Afghanistan so nah. Awak tinggal dalam gunung-gunung nah. Nya ke dalam bahasa Arab aba, bajai-bajai sederhana lah. Jadi kan makna zahid pajuh makanan yang hana mewah, makanan yang gasa-gasa, dan kan makna zahid pakai pakaian yang sederhana. Wa hadza min amarati az-zuhdi wal asbab al-ba'isah alih. Ini pajuh makanan yang kasar dan pakai pakaian sederhana tanda zahid, bukan hakikat zahid.
Jadi harus beda antara hakikat zahid dengan tanda zahid. Orang menyokong memiliki sifat zahid biasa identik ikut dalam bahasa Ino. Mana identiknya? Hal lepas tapu pisah. Orang yang akan memiliki sifat zahid yang biasa hal lepas tapu pisah, ada pakaian biasa-biasa, ada makanan biasa. Tapi kan orang pajuh makanan biasa yang zahid. Orang tak kena penyakit yang dia pajuh di kambing, ada pegang zahid. Padahal anak zahid. Tip orang semikir di Banjaran duduk damah kedai, damah tanah halam. Padahal kan kalau meninggal, kan kalau kaum bet tanah, tapi macam laulai untuk damah tanah. Anak umzirah anak ajuk pendidikan agama, yang akan menimbulkan fitnah li mati kan. Jadi kan makna zahid ini ada baju makanan kah? Hanali pakai kuah kah ngembutok bungun sirah. Padahal happy baju kuah li doktor. Kena penyakit. Ni makna zahid ini baik terikat hati dengan sesuatu yang melalaikan kedanya daripada Allah. Adapun orang pajuh makanan gasak, orang pakai pakaian sederhana yang tanda zahid ikun, bukan hakikat daripada zahid. Wal asbab al-ba'isah alih, dan penyebab yang dapat mendorong seseorang ada zahid. Biasa tanya mereka mendengar itu lagi yang biasa lama kelamaan sehingga akan musifut zahid keroi. Karena ia tanya payah latih. Maka dalam ilmu tasawuf na istilah ke riadah. Riadah yang latih. Maka orang suluk hang gebi pajuh makanan mangan. Yang untuk latih, yang tujuan ji adanya berjut tapu biasa sampai di luar suluk. Cuma orang dayo nak sifat balas dendam. Lagi orang puasa kan ah. Orang buka puasa ke balas dendam makanan-makanan yang hana di luar bulan Ramadan mandumna. Idang menyohana di luar Ramadan pajabu lega siuro. Tiuro lega. Hotel dalam bulan Ramadan karena na balas dendam hotel buka. Ni dah berdepai mangga berjebu. Ya istilah di belah belum minta, di belum baju. Tinggal tiga baju dalam di belumnya ukuran kan sama lagi di belah belum baju di luar Ramadan. Sehingga nak terlatih kebiasaan katanya untuk puasa. Jadi bak suluk bakal dalam dayung suluk hang gebi pajuh makanan-makanan yang lazat, makanan-makanan yang mangat yang nak mengandung darah, yang tujuan ji untuk gelatih supaya tengah mangat terbiasa. Sebab harapan yang sebenarnya menanda tubik suluk dia terbiasa dengan makanan lagi dalam suluk. Menyo kata pu biasa lagi kan ujung-ujung kan hana terikat liati ba ala bisa kan karena biasa deh. Lewat hana terikat liati hana tinggal le tengok tidak baju buan tinggal le ke kuah mangat-mangat. Menanti bah karena biasa makanan-makanan yang mangatnya yang mendarah ke makna haji hibu darah. Makna makanan yang hana mendarah ke lagi tempe, tahu, baik paju ingkut. Tabak makanan-makanan yang mengandung protein, yang makanan-makanan yang mengandung lemak lagi model si kambing yang mempengaruhi syahwat keinginan ke. Karena tanya nak keinginannya gara-gara karena fit tubuh tanya fit segar bugar, gizi sip yang biasa dorongan untuk melakukan sesuatu dari dalam tubuh tanya tiga. Mami tanya dalam kondisi lemah, dalam kondisi katanya proken hanatat semangat mendih kan dorongan untuk melakukan hal-hal yang negatif. Hana berat dari dalam katanya. Maka tengok pergi puasa dia. Pergi puasa, pergi hindari makanan-makanan yang dapat mempengaruhi syahwat. Yang maka ilam suluk hang pergi pajuh makanan yang. Kaji susu hang biji dalam suluk. Karena makanan yang mudah menimbulkannya lah. Dorongan untuk melakukan sesuatu yang hana kebenarkan. Dan manusianya mehut pubuk-buk ya hanaga kan karena katro. Kiba? Kan poding je tapi hanya keseringan. Ke mana haji katanya dalam kondisi berlemah, berlapar dia sapu baik dah puput. Sebab yang biasa orang hotel K3 kala pu pajuh kan ibadat le ke pulain. Ya yang biasa tipu manusia. Tengok telefon dia bakal jangan tengok kalau ilm. Sebab kan ke ibadat tak pegah tak alasannya mai tak ibadat. Justru dah kalau orang yang ana le pu pajuh ya
Ya ibadat. Gehon tubuh tu. Bangkala pun makanan, pula makanan mangat. Gehon tubuh. Fazahid la yafrah bi mawjudin fid dunia wa la yata'assah ala mafkudin minha. Maka orang yang memiliki sifat zuhud tidak merasa senang dengan benda yang didapatkan daripada dunia dan tidak merasa berduka di atas benda yang hilang daripada dunia. Tanda atau ciri-ciri orang zahid, ada yang kana hal senang tat, biasa-biasa ada yang mentang, dan ada yang hana gagadah tapi hana merasa susah. Beriktab stability yang baru kira zahid yang lebih buat. Patena gobjuk dah terima. Oh na harta le laba kalinya, alhamdulillah. Oh tak kecok pulang pi alhamdulillah. Maka na gekele sebahagian ulama sufi dalam kondisi apapun tetap orang yang mengucapkan alhamdulillah, alhamdulillah. Gebi musibah li Allah, alhamdulillah ke innalillah. Nya gedanya dalam truk bak makam sanggup takun alhamdulillah, maka bayar kun innalillah. Nya orang yang katro batingkat watega hadapi musibah, alhamdulillah. Maka ke alhamdulillah. Sabak yang gebayang adalah bonus. Ote ketika musibah yang gebayang bonus hikmat pahala yang akan gebili Allah di balik musibahnya. Maka ketika ada musibah, orangnya yang terucap bak mulut orangnya adalah alhamdulillah, alhamdulillah. Maka na ketika Imam Syadzili, Abu Hasan Al-Syadzili diprotes oleh orang, tok tira orang ikalan Abu Hasan Al-Syadzili nya salah tira ulama tarikat, ulama tasawuf. Tapi pakaiannya necis. Mesurban pakai jubah necis gelih lahi. Diprotes oleh tira orang, ikun lon dengar orang ulama sufi ko, ahli ibadat. Pita kualam pakaian ni, orang kaya. Lagi raja di pakaian ni, tak gelih. Kesuul dia Abu Hasan Al-Syadzili, keadaan long yang laginya, tapi selalu mengatakan alhamdulillah. Keadaan kata, tapi selalu mengatakan u'tuni. Apa maksud? Orang yang pakaian compang-camping puno, tip uro wate gejak kabi kilong ilong kasian gu kabi bo. Kabi bo yang hana tapuna. Yang mana u'tuni. Jadi kondisi lahir katanya berpakaian compang-camping tapi selalu mengharap kepada manusia. Keadaan ulama yang saleh benar, lahir gaknya pakaian necih lagi pakaian orang kaya, tapi hati gaknya selalu mengatakan alhamdulillah, geterimang pu mentang pemberian Allah pu kehla ataupun din. Yang kian dua buah keadaan yang berbeza. Makanya dalam kitab tasawuf makna zahidnya ubebut kan pakai pakaian jambang-jamping. Mana zahid ubebut kan otai baju makanan sederhana tapi hana terikat hati. Gebi li Allah dah terima dah kun alhamdulillah. Gebi le pi alhamdulillah, gebi dit alhamdulillah. Hana gebi tapu alhamdulillah je. Tapi memuji Allah dalam kondisi apapun. Adapun orang yang jambang-jamping mana? Pakai dit ibil manusia bengeh ke? Ingat ke? Dia nak pernah orang sedekah telung juk pengri hanggetung. Padahal pengri on ribai aja, pi hanggetung. Wa Allah wa ribai. Beon gertah sih. Yang berarti kan mengharap kepada manusia lagi. Jadi lebih hebat orang saleh puna walau pakaian gehi orang kaya tapi hati yang selalu memuji Allah ketimbang orang yang pakaian campang-camping tapi terlalu mengharap kepada manusia. Maka yang lebih hebat katanya walau gebi udip dalam kondisi gasin tapi tak jaga, tak pelihara roh. Tak minta cara ubebut sedapat mungkin dah jid baik tak mengharap manusia. Nah tinggal long cerita Abun Tanjungan almarhum. Nah urang di tau rumah Abun Tanjungan, nah urang katuha suami katrip meninggal urineng. Tapi ifah taknya gejaga roh betul-betul. Hantam pernah gi amlake bagom. But siroro ke pubuan anak mit na 6 ro la mit tetangga rumah pubut bu Quran mit. Sehingga beralih karena berat tak ifah ke jaga roh ke hantam pernah ke pegahai ke melake ba urang
Orang tergerak hati kera untuk bantu kan. Kagi Allah Taala. Mungkin tayo anak tayo pubut handa depu musenyung breh pi meduare. Handa depu mutayang keadaan dabloi jakrung lepur raya titon tiga. Mungkin. Yang metro tingkatnya pi bibi hana perasaan sagai. Anak tayo pubut membelin-belin tapi handa depu mentawar mi jakrung pi dikre. Sampai waktu kejadian tsunami di Tanjung Anyang kemerat dari tsunami hydro. Rumah tro and ala lantai 2 lah. Iya je. Leurinang yang ge pelara penuh hantam yang melakai bak urang. Ke cerita le abun, nya abun Tanjung Anyang cerita. Waktu ime ian ibu seng-buseng ranjang tempat yang duduk dai peduk lah hana melengkap. Yang kan rasa boh kemuliaan ke bila Allah. Mungkin karena yang kanaah kanaah. Yang ban mendang kejadian dalam waktu masa tsunami 2000 orang. Yang kejadian yang luar biasa. Memang laudib katnya ke beralih abun jangan. Hantam pernah agak melakai dan hantam pernah agak pegahai bak orang lain. Dan kebiasaan tanya belum dari kalangan urinang melakai maaf. Kadang-kadang dia akan galak BO nama salah pegah le bak go. Bak Allah kadang-kadang mesti ge hana pernah dah lapur. Tapi bak manusia kadang-kadang ke puluhan ge. Tajak bahasa gonyo, jak baru lain rata rumah terumpai adu pegah keadaan. Kadang-kadang pegah keadaannya pegah ke gop, pegah aib suami, pegah aib orang lain. Ba Allah anda pernah dah mengadu. Yo kejadian yang di Tanjungan urinang yang katrip meninggal suami bunuh yang tinggal tidur ke. Anda pernah agak mengadu ba orang lain. Anda pernah agak pegah. Buat orang-orang pubut anak min ketika musibah tsunami terjadi semacam kemuliaan lah bila Allah ke ganyan. Ia rumah ngop ganyan tapi ranjang tempat ganyan du ibel lei hana melengkap. Patai tren mepeduk lagi salam. Nyambang kejadian. Yang rasa boh kemuliaan. Mungkin hikmat daripada sifat kanaah benar. Makanya tanya memiliki sifat kanaahnya harugo tu. Tansang karena kitanya nak hawa nafsu, nak bisikan iblis. Sansang punya gaduh dah tipu kanaahnya. Tapu anda rumput rasa sansang bisikan. Padahal pertama dia harus tertanamkan dalam hati tujuan udip tanya bukan hanya sebatas di dunia. Dunianya hanya perjalanan, hanya persinggahan. Dan tujuan akhir yang tahu udip lebih trip. Ini hanya pegat persiapan kan. Benyan dah yakini dalam hati tapi mudah-mudahan tanya sehingga dari sabar saat ke sabar wate ke sabar wate akan mampu terjalani udip-udip yang lagi yang kagak konsep li para ulama-ulama. Itu salah satu dengan sifat zuhud. Memang baca-baca mungkin lagi surahnya tak trembutnya ki banjarai ro ke zuhud. Kan baca-baca ile nya berokon mesti tanya menyakni tat bapa jo makanan dah pindah tanya. Beiklah dapat jo bu suput walau ngan kuah ta bunga-bunga. Yang tak sabah cara tak latih ke. Yang berokon ni siga pajabu siga magun. Anai silah kubah. Atas bunga anai silah kubah cauro. Cauro anai silah kubah ke suput. Orangnya tak latih je bacut. Sampai sibuk detak badapu tapi belum put jam. Bunga badapu, cauro badapu, suput badapu. Kita usahakan dah dapur minimal lah. Dapur minimal. Yang berokon si uro lega badapu. Kalinya kita cara dua ga. Dapur kurang bacut. Punya pakat magun bunga. Bunga mentang, cauro dapat jauh data bunga. Itu tepuk dan magun tinggal tut. Yang telah sabar bentuk dapat zahid roda. Yang berokon dan menyokon berramos han lepah bu. Kalinya tak kurang bacut. Tak akan merek ramos pergi lepah. Yang berokon mesti orang raya menyokon kedai hubirin yang belum bajai. Hanjut, hansah mula raya. Kalinya umadangan bajai-bajai yang muka sama langam tu. Itu kali hukum madang tayak memel kampung mentang. Ini salah satu cara dapat zahid roh kun. Jadi payah tak pegal latihan. Sebab punya hana tak robah roh ke roh. Hana so kena robah. Sebab tabiat ketanya yang kiban kata pu biasa. Kan. Kemudian makalah yang ke-25 an ba'dil ibad diceritakan daripada sebahagian hamba-hamba orang-orang yang ibadat kepada Allah. Annahu qal sesungguhnya sebahagian orang yang beribadat kepada Allah berkata fil munajah dalam munajah pada waktu malam. Munajahnya menurut terjemah dalam bahasanya bisikan. Pakai kun bisikan kerana ada pegah habar sira nak dengar. Bila ada pegah habar nak dengar yang kun muhadasah dalam bahasa Arab.
atau nakun mukhatabah dan mukhitab dan pegahaba dan lawan yang mendengar. Tapi nya pegahaba siro yang kun munajah. Karena bisa jadi urang pegahaba siro nya hana itu bisu la mati. Mangan so ke munajah bawa time malam dengan Allah. Karena Allah hana takalan, hana ditakalan dengan mata ule, maka kun munajah, talapur, tak pegahai tiba Allah. Tak mengadu nasib. Jadi urang-urang ahli ibadat jamun ge munajah bawa time malam, kiban isi munajah kalian, ilahi, wahai Tuhan lun, tulul amal gharrani, lamunan yang panjang telah menipu akan lun. Dia mengadu ba Allah, ya Allah, kai pengetlong le lamunan, kai pengetlong le angan-angan. Lamudip dunia long yang kau likut mulai dari balik sampai umur kai 90, sampai umur ka 40, sampai umur ka 60, cukup trip kai pengut le angan-angan. Padahal wateta ta ulang balik pu yang tak angan-angannya hanya seberapa persen tu. Aci neduk lu sembayang ni renungi, ni hayati, yang ni angan-angan waktu masa ni ja SMA jamun, yang ni angan-angan waktu masa SMP jamun natruk mana? Leh natruk wah? Mam yo leh natruk. Puatra mana faedah hasil dari angan-angannya? Ana hasil. Ati mana hasil atai pengut mandum. Kai pengut le angan-angan. Waqad dammallah al-amal, dan sungguh kecela oleh Allah akan panjang angan-angan atau lamunan. Dengan firman Allah, zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amal fasawfa ya'lamun. Allah nekun gurung kafir, biarkan mereka itu orang-orang kafir makan seenak-enaknya, wa yatamatta'u bersenang-senang, wa yulhihimul amal dilalaikan oleh angan-angan, maka selagi akan mereka ketahui. Yang tinggal lu mati, baru itu pu yang ipu buat selamanya hana faedah. Jadi baik sampai kitanya itamang lam kelompok yang gekun lagi dengan Allah. Maka kitanya segala harus tatafakur, tahayati, tarenungi kembali kiban perjalanan udip kitanya. Solo yang positif, solo yang negatif, solo yang jero, solo yang buruk, supaya untuk tak perbaiki. Maka muhasabah dalam udip kitanya penting. Malah Allah ni pegah orang yang muhasabahnya telah sabah ciri-ciri orang yang bertakwa. Dia katanya orang yang bertakwa kepada Allah maka harus selalu muhasabah. Malah muhasabah dalam kitab tasawuf kan sebelum 3 kan bulan Ramadan tau. Watai bengah tak muhasabah pu yang kata lakukan muklam. Watai support tak muhasabah pu yang kata lakukan orangnya. Di surau 2 ke muhasabah. Ibarat orang mekat. Orang mekat dia buka toko ke periksa le. Itu tepuk periksa kelai dagangan ngakyan pula ruga pula lah lelaba. Katanya laudit pun harus muhasabah. Harus tak introspeksi tak muhasabah roh tu. Orangnya mulai dari benda-benda itu biar mata orang sampai naat pula bro pula get. Itu malam lagi sih tak muhasabah roh tu pula bro pula get. Yang telah sabah ciri-ciri orang yang bertakwa muhasabah. Tetapi dia katanya panjang angan-angan le konsep lang udip mentang tak bayang umur tu mentang panjang yang biasa han akan dah lakukan muhasabah. Pada kira baru 40 tahun di udip tu 20 le tahun tu tanggap mentang trip ke kantor presiden tu mentang udip tu. Jadi yang dia katanya mentang lagi yang konsep lang udip mentang le angan-angan le keinginan yang biasa katanya akan membuat lalai. Maka Allah nekun bak Nabi, biarkan orang kafir yang baik pajuh pu yang galak, imu senang-senang kiban yang hun, bah lalai ke deh, tengok akai tero. Jadi katanya sampai roh lam orang yang kekun oleh Allah lagi yang. Kemudian munajat orang yang hamba yang ibadat kepada Allah lam di tengah malam, wa hubbud dunya ahlakani. Cinta kepada dunia telah membuat aku binasa. Menjatuhkan aku dalam kebinasaan, menyeret aku dalam kebinasaan. Jadi pakan katanya binasa dalam udip, terseret dalam kebinasaan gara-gara cinta kepada dunia. Maka dibekali Nabi dalam sebuah hadis, cinta kepada dunia adalah pangkal segala perbuatan dosa.
Kerana orang mau melakukan dosa, melakukan segala cara, menghalalkan segala cara, akibat dia adalah gara-gara cinta kepada dunia. Dibekali Nabi dalam sebuah hadis, man usyriba kalbuhu hubbad dunia iltata minha bisalasi syakakin la yanfadu anah wa hirsin la yablughu ghinah wa amalin la yablughu muntaha. Siapapun yang telah diracuni hatinya akan cinta kepada dunia, niscaya melekat daripada hatinya dengan 3 perkara. Orang yang lam hati geknyan ka kena racun dunia, hati geknyan ka kena racun cinta kepada dunia, nyo hanapat pelekang bagaknya leh perkara. Yang pertama, syakakin kesusahan ataupun penderitaan la yanfadu anah, yang tidak akan berakhir deritanya. Tanya cinta ke dunia, dunia makin dah cinta makin dipeluang. Dunianya makin cinta makin dipeluang je. Tapi kiban cit dunianya baik tak peduli supaya mengai isitat tanya. Dia gambarkan li Abu Kumala almarhum jamun, dunianya ibarat abai. Wate dah puplung Honda bak jalan mengabai, makin 3 tagah, makin 3 mukupung abai likut. Mio getanya yang tukang main Honda atau main motor lalai garuh takalan-kalan abai likut, mupok rut lampari tetru pada kongan hana tawid kamu dupat garut lang kerung garut lang luang. Maka karena dunianya ibarat abai, getanya urang main Honda ibadat kepada Allahnya ibarat tamai Honda, mai kenderaan, tak ibadat juga bertiga, tak beramal bertiga kepada Allah, dunianya isitat tanya. Lagi ibarat abai benar. Punya tanya lalu dengan abai, lalu dengan dunia, nya katanya binasa. Jadi orang yang hati gaknya diracuni oleh cinta kepada dunia, nya melekat pada orang tersebut leh perkara. Yang pertama, penderitaan yang tidak akan pernah berakhir. Hirsin la yablughu ghinah. Yang kedua, loba yang tidak akan sampai kepada kepuasan. Ham puas-puas habis-habis loba. Sebab kana motor pelai benar sabotut. Pada kana sabotut pelai bela macam makayu orang kaya le motor, pakai le motor kana motor ugle beda dengan motor jak pasai. Motor jak pasai beda dengan motor jak GO. Motor jak GO wate gejak dengan keluarga beda dalam dengan motor gejak GO wate tirau. Makanya hansip tak bawa motor. Hansip tak bawa motor je. Sebab nanti orang kaya hawa ke benar kebun. Mungkin motor sedang ke ugle. Apa leh motor yang bermayang tak bawa. Jadi motor je hansip tak bawa. Dunianya hansip sip. Maka je punya orang cinta kepada dunia. Nya loba agaknya han sampai akan kepuasan. Wa amalin la yablughu muntaha. Dan yang melekat bak urang hati yang cinta ke dunia alam, amalin, angan-angan yang tidak akan sampai arah tujuan. Konsep angan-angan udip ganyan yang hantruk bak tujuan. Apa tapi mutamah dari uro ke uro mutamah konsep kelebu mutapu ana menumpak bu yang nale program yang nale rencana. Rencana muno, rencana mundi hotel truk kaken lagi ada rencana dalam bahasa Aceh kun bak tarik patah. Garit gegak gede ka garit tepatah kakan bagarit kalau konsep ke pegak rumah pada mbah kamar puasa kamar rumah ulang dia meninggal kan biasa lagi kan bak konsep pegak rumah kele lah dum tinggal ada hidup kau urang lah urang lain kaji pulang daya urina kan apa ya ada konsep yang bayang tak. Yang penting dah persiapan untuk akhirat. Yang kana anak bersiap anak purno ilmu agama. Beda konsepnya benar rumah, benar kamar ansip sabar, benar kamar benar kamar lain, madung benar kamar khusu. Hotel benar kamar khusu, hotel anak benar kamar khusu. Lu tato kalau enggak lu rumah, kam meninggal lakon kau urina lain, urina yang hana konsep yang menumpak dua. Jika yang berencana dan kagaknya yang menumpak dua rumah yang hidayah berat-berat tak ada rencana tak nak menumpak dua kaji anak pun tak mabih tak kaji kena ada orang yakin dia kerja bak fikir benar mangga kaya uragang mungkin patut pada kerja minta-minta peng nyamun mehek-hek dengan dia
Dia mangak-mangak kan orang inang lain. Gaji le tengok orang inang pi bersadar tu. Betat dah mabe. Dan mutadupu yang kewajiban dah bakanya dilakukan nanti tanya. Tak bantu sekedar mengapu napu dapat jo, tak bantu mengapu tapu tajuk kana. Wajar silakan napu. Yang baik mabe habitat. Mabe habitat tengok le harta mengkawin ke yang proken yang mendarah hati nang kupu teman. Mendarah hati dengan urinanya tapu baca-baca mangat kan. Itanya ada mendarah tem bembeli hop lang tanya lam-lang ni. Jadi daripada tengok mendarah hati, maka kita harus sadar nyen kewajiban suami. Tengok sebatas dah bantu hana masalah, hana gelarang lah agama, silakan. Ulah kau dia jauh belang dah bantu begai, bantu begai kuih hala kadal be sampai terus bak kuih tayak belo, be sampai terus bak ia tayak belo mengat napu tinggal, silakan hana masalah. Yang baik nama habis dah. Habis dah awai truk ron lam-lang timbang lakau tibi rumah ke ajak kupi dia bagi dia kupi cak orang baru kejak ya tanya lam-lang. Tengok tena hasil di kumuka. Engkau lain tengok. Yang baik tampil lagi yang kasih pengalaman baru lain tu. Tampil bapak tanya pi menang. Tampil tanya bak sayang tak gelako sehingga dro-dro menumpuk ibadat. Sehingga dro-dro dalam puasa menumpuk pertama Quran. Ibak sayang gelako mi tapeng, pegak mi caluk titik uro mukat mengat napeng. Bangga kaya ilako ada kerja. Kerja lain kau terbang kena boleh. Aku tinggal tanya yang kau dada tanya kau waktu yo. Yang pengalaman-pengalaman yang kanaya biji ke pelajaran. Tadi tanya laudib buta tupu konsep. Buta sadari ro de bai Nabi di halakam riun la ya'rifu qadra. Binasa seseorang yang tidak mengenal kadarnya. Hanya itu soroi. Tanya dadu soro tanya urinong, satu tanya perumo. Kibang kewajiban perumo, hak perumo terhadap lakonnya mentang dah jaga. Baik menentang agama. Di baik tak habis-habis tak. Habis mendaratin dia. Nya hana mendaratin nama salah. Kadang ilung aku ibadat lah aku nak bantu koknya, aku nak bantu anak aku nak bersenang lah kau. Punya senang menggawe lain hana pu di zati. Ya nama salah nak cok surga orang kira nak pu. Mayang le tak Tadi mi hatanya nak inokan baik dabi kesempatan, baik dabi peluang. Jangan bohong ah. Oh Allah. Kabehnya. Kemudian gemunajat lam gemengadu lam li hamba Allah yang ibadat benar kepada Allah wa syaitan adallani. Syaitan kai bersesat lung. Apa makna bersesat? Diseret lung bak jalan yang bengkok ke jalan yang lurus. Yang gemengadu bak Allah. Kemudian wa nafsil ammarah bisu anil haq manaatni. Nafsu yang banyak mendorong dengan kejahatan jauh daripada kebenaran manaatni menegah akan lung. Mengadu ba Allah ya Allah nafsu kai tegah lung hail ibadat keron. Nafsu diajak lung kepada kejahatan. Apa makna nafsu yang banyak memerintah dengan kejahatan? Iaitu nafsu yang memerintah dengan kelazatan dan syahwat. Nafsu yang menarik hati seseorang kepada jalan-jalan jahat, jalan-jalan buruk. Dan nafsu yang menjadi sumber timbul akhlak-akhlak tercela. Kenapa kan maksudnya orang nak akhlak-akhlak yang tercela? Gara-gara nafsu. Di nafsu mendorong tanya kepada menjadi sumber akhlak-akhlak tercela, menarik hati katanya kepada kejahatan dan memerintah katanya kepada melakukan perkara-perkara lazat dan syahwat. Makna menegah aku daripada jalan kebenaran iaitu menegah daripada jalan kepada Allah. Sehingga dipegang oleh Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu an, akhafu alaikum isnaini. Aku khawatir di atas kalian dua perkara. Yang pertama ittiba' hawa, mengikuti hawa nafsu, dan yang kedua tulil amal, panjang angan-angan. Dua perkara yang Sayyidina Ali khawatir akan terjadi pada manusia, iaitu mengikuti hawa nafsu dan panjang lamunan. Karena dua perkaranya menurut penjelasan Sayyidina Ali, mengikuti hawa nafsu yasuddu anil haq, dapat menghalangi seseorang daripada kebenaran. Panjang lamunan yansal akhirat, dapat melupakan seseorang akan akhirat. Jadi dua perkara bunuh yang khawatir oleh Sayyidina Ali, orangnya takalan le kamaraja rela pada manusia. Karena ikut hawa nafsu, konsekuensi dapat menghalangi tanya daripada kebenaran.
panjang lamunan konsekuensi ji dapat membuat tanya lupa kepada akhirat. Maka nepegali Abu Sulaiman Ad-Darani, afdalul amal khilafu hawa nafsi. Amal yang paling utama adalah melawan hawa nafsu. Ketika keinginan kitanya memuncak ingin sesuatu, terlawan datangnya. Cara terlawan lagi yang kalung berah pun baca-bacut. Mungkin terlawan mesiga. Wa karinusu alal maksiat a'anani. Teman dekat yang jahat menolong aku di atas maksiat. Maka dalam agama katanya salah satu perkara yang penting iaitu memilih teman. Karena teman dapat membentuk karakter, mempengaruhi seseorang. Karena katanya dapat dipengaruhi oleh lingkungan dan dipengaruhi oleh pendidikan. Karena yang dapat membentuk karakter manusia dua. Yang pertama pendidikan, yang kedua lingkungan. Lingkungan termasuk teman, ngon. Maka salah satu perkara yang penting yang menjadi fokus dalam tasawuf adalah memilih teman yang baik. Maka ini dalam munajat oleh ulama yang salehnya nepegah ba Allah bahawa teman yang jahat menolong aku kepada maksiat. Nepegah oleh Adi bin Zaid dalam sebuah syair, anil mar'i la tas'al wasal an karini fa kullu karin bil mukaran yaqtadi. Tentang seseorang jangan kamu tanya, tapi tanyakan siapa temannya. Setiap orang yang berteman selalu mengikuti dengan orang yang menemaninya. Idza kunta fi qaumin, apabila kamu berada dalam satu golongan, fasahib khiyarahum, maka bertemanlah akan orang pilihan dari mereka. Wala tashab arda, jangan kamu berteman akan orang yang buruk perangai. Fatarda ma'arradi, maka kamu akan celaka beserta orang-orang yang buruk tersebut. Betapa pentingnya memilih kawan, sehingga oleh pensyair gepegah menyatakan tepu keadaan tira orang yang hana payah tanya yang bakro je kalian ngan songon. Yang ini menunjukkan buatlah menunjukkan bahawa ngon bisa mempengaruhi orang yang imengon. Katanya bisa dipengaruhi lengon, sehingga menyatakan tepu jati diri seseorang hana payah kalian bertanya yang bakro je kalian bak ngon mentang. Sehingga wasit le pensyair katanya nak bak sabar tempat dia mengon dengan orang yang terbaik bak tempatnya. Kalau lah kampung yang ngenyan dah pegahai, dengan orang yang dah pegah keadaan tak curhat. Tanya hana gelarang lah agama untuk curhat. Selama baik pada tak curhat menimbulkan perkara yang haram. Baik tak curhat tanya inang curhat baru agam. Curhat ngen-ngen masa ajak ikula jamannya hanjut. Curhat batabe-tabe inang tak orang yang je dah percaya. Sama-sama tayak beut. Tak orang yang ikhsom rahsia yang inan dah curhat. Baik tak curhat ba orang yang lebih jahat dari katanya. Dua ga dah curhat baji cering lako tu kan got. Baik tampil lagi ngon. Minta ngon yang tim nasihat, yang ingin kebaikan kedanya kena nak minta. Yang hotel ni tak pegahai mutamah tenang hati, merasa sejuk hati. Nyo lu tahu curhat baru rumah kau yang pas rumah datut. Rumah bak gedung lako datut empah yang dum ukuran bungai tu. Motor lako empah datut. Yang pandai je kebut nyo lagi ngon. Kan membawa kesejukan. Tapi yang nama mutamah tu sama ada tebik neraka ada rumah kau yang dum tu. Maka ini aku munajat ba Allah ngan yang bro iban tulung ke maksiat. Kai pergi ulung iban tu. Fa arisni ya riyasal mustaghisin. Maka ne bantulung wahai Allah ya riyasal mustaghisin, wahai Tuhan yang menolong memberi pertolongan kepada orang-orang yang meminta pertolongan. Fa illam tarhamni faman dalladzi yarhamuni ghairak. Menyoron wahai Tuhan hana sayang kelung, sokeh lom akan sayang kelung selain ron. Nyamban pengaduan kepada Allah. Tengah malam dalake ba Allah, karena Allah galak senang kepada orang yang mengakui kesalahan diri. Tapi punya orang yang hana mengakui kesalahan roh, nyo Allah Taala hana galak ke. Ulam nya tengok dia mengadu ba Allah hanya ilung
Si gara-gara kan ni abi nafsu gaji kaya aku. Ya Allah hang pemaaf hang pampun je lagi kan. Dalam ke ba Allah tak pegah kesalahan road, tak akui kelemahan. Yang salah satu cara bertobat ke pegang dalam kitab. Baik ada taubat ni jika Nabi nafsu kepuhan lagi man. Ya jika Nabi galak katanya maka je roku cua tagap. Tak salah Allah lo. Lihana tak akui kesalahan road. Tak salah Allah. Tapi kibanjara waktu tak mengadu ba Allah tak akui kesalahan road. Tak pegah nyolong gara-gara lamunan yang le maka kah ipengut long ka kenang pengut. Nyolong ka kenang pengut gara-gara le lamunan. Nyolong ka binasa gara-gara cinta ke dunia. Nyolong ka sesat gara-gara sesat oleh syaitan. Nyolong jauh daripada kebenaran gara-gara didorong li hawa nafsu kepada kejahatan. Nyolong le talang maksiat gara-gara romu mengon ngau yang salah kan ngon yang betul. Nyorongnya hana sa bantu hana sa tulung ya Allah mio kendron yang tulung. Mio kendron yang bantu. Yang lagi nyan tak mengadu ba Allah. Gaji Allah senang nyo gedanya tak mengadu tak akui salah rot. Allah ne sukai ke orang yang mengakui salah. Maka dalam tasawuf lang kita ikam ne pegah lebih gat orang berdosa tapi menyesali dosa dan enggak akui kelemahan dan kesalahan dan butuh gaknya kepada Allah ketimbang orang yang taat dan ibadat tapi selalu merasa diri benar. Gaknya dalam taat, gaknya dalam ibadat tapi merasa diri benar, merasa diri hana dosa, merasa diri hana pelai kepada keampunan Allah kerana memang gaknya hana puput dosa, ya Allah hana senang. Tapi lebih senang Allah kepada orang maksiat tapi baik terus menerus dalam maksiat, orang maksiat yang bertaubat, orang maksiat yang selalu menganggap diri salah dan menganggap diri lemah dan butuh kepada keampunan Allah. Kemudian lanjut lam dipegang oleh Nabi SAW dalam makalah ke-26, sayati ala ummati zamanun yuhibbunal khamsa wa yansaunal khamsa, yuhibbunad dunya wa yansaunal akhirah wa yuhibbunal hayah wa yansaunal maut. Dipegang oleh Nabi belah bawa abad yang kau likut Nabi kan wanti-wanti selagi akan datang ada umat long sabuh zaman cinta oleh mereka itu akan limang daripada perkara dan dilupakan oleh mereka itu akan limang. Sabuh masa tengah ni pegang oleh Nabi belah bawa abad yang kau likut bahawa manusianya akan galak ke limang perkara dan melupakan limang perkara. Padahal yang digalak limang perkaranya atas hana pasti, yang dilupakan limang perkaranya atas pasti. Dah limang perkara yang dilupakan dan limang perkara yang digalak. Yuhibbunad dunya wa yansaunal akhirat. Cinta mereka itu akan dunia dan lupa akhirat. Dunianya kalau tentu udip trip, bisa jadi siatit mati tanya. Akhirat yang gak pasti, yang selama-lama kekal, yang tua. Ke dunia yang nak ingat, tapi akhirat tua tu. Yuhibbunal hayah wa yansaunal maut. Dicinta oleh mereka itu akan kehidupan, lupa mereka itu akan kematian. Padahal mati pasti. Udip kalau tentu, yang galak, yang tak habis. Atau yang gak pasti handa tim habis, malah tua tu. Dan pegang sabda dari Nabi dalam sebuah hadis, man qala fi kulli yawmin khamsan wa 20 marrah Allahumma barik li fil maut wa fi ma ba'dal maut summa mata ala firasyih atahu Allah ajra syahid. Berangkasa ikun titip uro 25 ke pada ikun 25 ke Allahumma barik li fil maut. Ya Allah, Nabi keberkatan kelung dalam mati, wa fi ma ba'dal maut, dan bak perkara-perkara yang lung hadapi oleh mati. Kemudian letak kenyan tamulazamah 25 ke titip ura meninggal tanya ada dikaih Allah gebi ke tanya pahala syahid. Padahal dalam dikaih mati ke dalam perang. Ya orang meninggal dalam perang wajar gebi pahala syahid. Yang meninggal dalam dikaih gebi pahala sama lagi orang mu perang untuk pedun agama Allah. Resep ji yang ke baca yang tip-tip ura selama gelam mati 25 ke. Ana batah beda yang sampai pajan dah baca sampai kalau mati. Asal kalau mati baca tapi. Ura 25 ke beda yang pajan sebab ana pegah. Pokoknya dalam titiu ura je le subuh, je posiblah, je cak ura, je tepul. Pokoknya titiu ura benar. 25 ke Allahumma barik li fil maut wa fi ma ba'dal maut. Panik dah. Allahumma barik li fil maut wa fi ma ba'dal maut. Allahumma barik li fil maut wa fi ma ba'dal maut. Yang mio kitanya meninggal
Kata apa biasa kena tanyan Allah gebi pala syahid. Riwayat hadis tersebut li Tabrani. Kemudian yuhibbunal kusur wa yansaunal kubur. Cinta mereka akan mahligai, cinta ke istana, lupa mereka akan kubur dan haru-hara yang ada dalam kubur. Tanya sibuk titip uro bak pegat istana. Pu makna kusur. Makna kusur dalam bahasa Arab diyarun kabirah muhassanah bil hitan. Rumah-rumah yang besar yang dibentengi dengan pagar. Kan istana. Rumah raya alian pagar mentang membuah metupai dah hal lepas tamang. Jangan kan manusia. Pagar mentang kat tabah rumah urang kasih. Ya rumah-rumah biasa kalau musabah rumah pituk lebar rumah urang kasih ni yum pagar. Yang kusur kan hanjut gebilah agama selama beda cakap taro tapi yang baik tama habis. Beda dalam bomo. Lagi bunuhkan hanjut na harta yang baik terikat. Kan hanjut pegang rumah raya yang baik tama habis tat. Tama habis sehingga tua ke akhirat. Selama ada pegang rumah raya hana tua makin 3 jamaah dalam rumahnya dah bi kauri. Dalam rumahnya dah pedang sembahyang jamaah, dalam rumahnya dah pegang pengajian, dalam rumahnya dah pegang acara zikir yang masalah silakan. Ya kalau dah pegang rumah raya-raya, ibadat dan yang semakin kurang, umnasah masjid hantam du di rumah pi hana dapat jamaah. Lalu tahun 3 hana pernah tahu yang yatim dan mengkauri rumah yang. Malah ada nak urung-urung kasih ni yang rumah tanya di batrah dah hidup anda bisa mau dalam. Ada blok kursi lagak le kupu cip. Yang model-model rumah lagi yang maksud oleh Nabi cinta kepada istana rumah yang raya, dua kepada kubur. Kehanjit pegat selama pengna kemampuan na harta le silakan. Anak gelaranglah agama. Tentu dah pegatnya selama na layak baik sampai tanya udip sit dua tu anak musabah na dah pegat rumah kurang bawa kamar lah kupu hodame. Hodame rumah di kurang bawa kamar anak musabah na. Mana anak di melapan wajar dah pegat rumah kurang bawa. Walaupun itu dah duduk duduk jilih yang pegat rumah roy. Wa yuhibbunal mal wa yansaunal hisab. Dan dicinta oleh mereka itu umat pada akhir zaman akan harta dan dilupakan akan hisab. Karena dipegang oleh ulama, harta dunianya yang mubah, yang hana haram mentang hisab. Pula yang haram azab. Harta yang banyak halal hisab, haram azab. Tanya tak cinta ke harta boleh. Selama hartanya harta halal, kan harta haram tapi baik sampai tak lupakan hisab. Semakin le tak bersawah harta, walau hartanya halal, tak yakini hilang artinya semakin membuat hisab panjang. Maka Nabi Allah yang paling trip hisab oleh Allah adalah Nabi Sulaiman. Karena di antara para nabi-nabi yang paling kaya Nabi Sulaiman. Jadi sekalipun seorang nabi akan lama hisab. Karena orang akhirat ini akan dipertanyakan hartanya tak terdapat dari mana, tak bawa ke mana, untuk keperluan apa, untuk kepentingan agama atau untuk dunia. Akan dipertanyakan mandum, mulai dari modal, dari pat tacok, hotame, kiban dah kelola mandum akan dipertanyakan. Yang yang maksud hartanya sekalipun halal tetap akan mendapat hisab daripada Allah. Apalagi yang haram kalau hisab kata bandingkan azab. Riwayatkan orang Rasul Nabi SAW bersabda, az-zuhdu an tuhibba ma yuhibbu khaliquk wa an tubghidha ma yubghidhu khaliquk. Pengertian zuhud yang sebenarnya bahwa kamu sukai apa yang disukai oleh penciptamu. Kamu benci apa yang dibencikan oleh penciptamu. Tah yang kesenang oleh Allah nyan bersenang tanyo. Tah yang kebenci oleh Allah nyan benci tanyo. Nyan kia makna zahid bebut. Yang mantang galak kata yang kebenci oleh Allah yang gelom zahid. Bawa tak kasihin. Tanyo kasihin. Sembayang berapa? Yang gelom zahid cik. Maka makna zahid menukar berkasihin. Bergalak pu yang kesenangi oleh Allah, benci pu yang kebenci oleh Allah, yang kian makna zahid yang sebenarnya. Wa anta khruja min halalid dunia kama takhruju min haramiha.
bahawa kamu menghindar daripada yang hala daripada dunia sebagaimana kamu menghindar daripada haram. Waktu takalan harta dunia yang hala sementara tanya hana butuh katanya, tak hindar lagi, tak hindar data yang haram. Peng riba handa temcok haram, nak peng hala tapi tanya hana butuh, handa cok cik lagi tak data yang haram. Yang mana berukun zahid. Idanya hana pelai peng 10 juta nyan, karena peng di rumah pina. Nak urung sedekah 10. Dia tak cok 10 tak jok kur lain baik tak kubah. Yang yang mana zahid? Dia tak ada hala, lagi tak ada haram, tak suat road. Nya kan tak tamu nu bina. Padahal udip hana dendai trip, yang berarti hana zahid. Fa inna halalaha hisabun wa haramaha azabun, karena yang hala daripada harta dunia itu mendapat hisab di akhirat, dan yang haram daripada harta dunia itu mendapat azab. Wa antarhamal muslimin kama tarhamu nafsak, kamu mencintai, menyayangi orang-orang Islam sebagaimana menyayangi diri sendiri. Kerana berai Nabi orang muslimnya kal jasadil wahid, sama lagi sabot tubuh. Al muslim man salimal muslimuna an yadihi wa lisani, ya kan orang Islam orang yang selamat orang lain daripada lidahnya dan daripada tangannya. Selamat orang lain hana ada pogop, selamat orang lain hana ada takun gegop, juga hana ada buat status-status yang dapat mengungkit, membongkar aib-aib orang lain, yang termasuk al-muslim. Jadi orang muslim, orang yang selamat orang lain ngenggotnya, sampai binasa orang lain ngenggotnya. Tak sayang gegop lagi tak sayang gero. Nak senang tu getanya punya ibu bocor rahsia legop. Ana menanci rahsia gop ada bocor. Nak senang getanya punya disakiti, dicuekin le orang hai bantu dalam keadaan susah. Ana musuh tu manyang bilang keadaan sengsara nak so bantu. Nak senang demi langian. Ana gegop langian cit. Nah. Kiban. Yang mana je yang harus tapu pilah-pilah. Maka ini kan lagi giyu bungeh ke orang kafir kan unit latih berkarena kufur. Karena dia benci dannya ke orangnya, bisa jadi satu saat dengan menjelang kena ajal gebih hidayah oleh Allah dalam iman. Maka tak mendoa sira urang bejek ke asa neraka anggebi. Karena bisa jadi ji taubat tengah. Tapi kibanci tak mendoa urang kafir kekal dalam neraka, nama kafir baik tak tentukan urang. Misalnya kawan kitanya nak sira urang kafir baik takun Allah, ya Allah tipulannya nabi bejek ke asa neraka. Hanya lagi yang haram hukum lagi yang tak mendoa. Karena bisa jadi je sehingga menjelang ajal gebih hidayah oleh Allah. Kagak je hendaknya ondet. Maka batena orang yang pubut dosa merasa senang katanya baik karena pulain berkarena buat kejahatan ji. Semoga gara-gara kai drop leblisi berubah. Lagi yang dalam kebab Allah, ya Allah nabi kesadaran, ya Allah nabi hidayah. Ana orang lain yang bi hidayah menyokan ron, ya Allah gara-gara kai dropnya bejuk ke ubat tiga. Baiklah meriwang lagi dalam doa. Sebab naik ladum kibarah kadang-kadang senang yang gara-gara faktor lain, mang gepusadio kenan. Karena biasa kepahitan. Nah, baru ke mak kau ni kepahitan. Kepahitan jika berokon terpelai bu. Bidrop man. Kepahitan. Jadi yang tergantung lamati yang nak draw masing-masing yang depu. Tetapi urang lain ni drop pu gara-gara senang, gara-gara kagada nikmat, atau senang katanya gara-gara hana penyakit le lah kampung. Yang senang gara-gara hana penyakit, hana upu. Punya senang gara-gara kagada nikmat bagop, yang bisa-bisa je ke dengki. Kemudian wa an tataharrat anil kalam fi ma la ya'ni kama tataharrat minal haram. Bahawa kamu mencegah diri daripada berbicara pada sesuatu yang tidak membuat kamu penting, sebagaimana kamu cegah diri daripada perkara yang haram. Pegah haba atai yang penting berluat tu lagi luat ke atai yang haram. Sebab salah sebuah tanda Allah berpaling daripada hamba, iaitu Allah memberi kepada hamba tersebut kesibukan terhadap perkara yang tidak ada kepentingan.
Termasuk salah satu tanda Allah berpaling daripada hamba adalah hamba tersebut disibukkan oleh Allah dengan perkara yang tidak penting. Maka tak hindari daripada ada pegah haba tak nak penting, lagi tak hindari ada yang haram. Wa anda taharat an kasratil akli kama taharat anil maitah allati istadda natnuha. Bahwa kamu cegah diri daripada banyak makan sebagaimana kamu cegah diri daripada bangkai yang bersangatan baunya. Bangkai yang king tatbe kadang-kadang terlewat menteng handa tim ratnan bila antadeng bumenan bungeh tu ke pajuh makanan yang le. Pajuh makanan sekedar baik melampaui batas. Kerana agama yang hana gebi melampaui batas. Innallaha la yuhibbul musrifin. Allah hana galak ke orang-orang yang melampaui batas. Pajuh bu sekedar untuk kuat dan ibadat, nak masalah yang baik berlebihan. Yang hana galak oleh Allah berlebihan. Termasuk berlebihan dalam pegahaba, berlebihan dalam makan. Bersenang di watih hana so pengon. Tengok kan susah. Watih hana so pegahaba ilmu tak jawab ilmu lain. Tengok kan kemudian ni bahasa. Dia mitangon tu pegahaba. Kan susah watih, kan senang watih siro hana ngan pegahaba. Nyebum balik no. Watih hana ngan dah pegahaba bersenang kerana makin le dah pegahaba makin le salah. Kemudian wa anta taharrat min huttamid dunia wa zinatiha kama taharrat minan nar. Bahwa kamu cegah diri daripada mata benda dunia dan perhiasan dunia sebagaimana kamu cegah diri pada apui. Dan kalau apui taweh tutung na pura. Menangka watai dia tak gemerlapnya dunia, tak perhiasan dunia tak se. Baik galak katanya, lagi hana galak ke apui, bermana hana galak ke perhiasan dunia. Kemudian wa antu kasir amalaka fid dunia, bahwa kamu pendekkan akan angan-angan kamu dalam dunia. Angan-angan dalam dunia baik panjang. Daudip dari siuro ke siuro. Tak kubah harta ke singgah je tapi baik sampai tayak ni lang hati. Tak akan ni udip tu trip menteng. Harta minta aju anak getam lah agama. Minta aju belu. Tapi nak dah pegak persiapan tayak kini lah hatinya bisa jadi siatut. Bisa jadi siatut, bisa jadi puatan kalau mitanya merumpak nikmati. Maka nak istilah le orang yang kun jangan mati-matian mencari sesuatu yang tidak dibawa mati. Mana ji puatra bata mita kehidupan dunia mati-matian padahal mati adanya tinggal mendum hana tameh sajan. Yang tameh sajan ter amal. Maka yang mati-matian tak kejar amal karena amal yang akan tak bawa mati, bukan harta hana tak bawa mati ni. Kan Fahadha huwa zuhdu fid dunia. Maka ini menurut sabda Nabi tanya, itulah hakikat zahid dalam dunia. Ini kan dari penjelasan yang kata buat untuk mencerita galak pu yang gegalak oleh Allah, bengeh pu yang gebengeh oleh Allah, alian baik galak ke atas yang halal, pula mata yang haram, alian tak sayang ke orang lain lagi tak sayang ke roh, tak hindari pegah haba atas yang hana penting, baik letak semajuh walaupun atas yang halal, alian tak luat kepada perhiasan dunia lagi, luat lagi ya ke apui. Alian berluat ke makanan yang le lagi luat ke bangkai. Alian baik letak konsep atau cita-cita dalam udip. Nyan kunci-kunci untuk tercapainya tingkat zuhud. Ni hana kitanya hana kan zuhud. Maka yang zuhudnya kerta-kerta tanya. Pada kitanya hana kira zuhud, berarti harus diyakini tak anggap amal ibadat kitanya mentang letak serba kekurangan. Ketika tak anggap ibadat kitanya mentang letak serba kekurangan kalau nak sempurna, kitanya akan nak keinginan untuk setiap hari meningkatkan, merubah udip kitanya, amal kitanya tertingkatkan dari yang kana supaya mangat semakin sempurna. Sebab yang ia tu kitanya tak anggap roh dekat zahid, tak anggap roh kesempurna padahal mentang jauh dari kesempurnaan. Yang salah satu bahaya, bahkan bahaya kerana orang yang anggap roh kesempurna tidak akan pernah ada niat atau cita-cita memperbaiki diri kerana menganggap diri sudah baik. Hanakanlah cita-cita bahawa orangnya memperbaiki diri. Jadi dengan tabutnya tak sadari betul bahawa kitanya mantang ji'uh tak daripada sifat zahid. Jadi dengan tak anggap roh mantang ji'uh, nah sabi-sabi keinginan kitanya untuk memperbaiki dari hari ke hari.
Kemudian yang terakhir Nabi bagi zaman tengah umat long yuhibbunal khalqa, cinta ke makhluk, yang saunal khaliq, tua kepada pencipta. Cinta ke makhluk, pertimang makhluk, tua ke khaliq. Hana tinggal ke Allah, hana pelai dah bertimang Allah, lebih dah bertimang makhluk, lebih dah bertimang pesenang makhluk, hana pelai kepada pesenang Allah. Sehingga bab pesenang makhluk jut walau buat nyan buat yang jut ke bengih Allah. Nyan le data orang dah cinta ke makhluk, dua kepada pencipta makhluk. Maka seseorang apabila banyak angan-angan, lupa akan mati. Tanya menyolang udip, terlalu jiuh cita-cita. Umur mantang 40, kata fikir ke umur 60 le. Kata fikir ke 5 tahun ke. Kata fikir ke 10 tahun ke. Yang biasa tua ke mati. Hana tinggal bahawa mati depan mata. Dan tua ke haru-hara akhirat. Dan galak pada dunia. Dan galak pada bergaul dengan makhluk. Jadi dari ura ke ura dia pingin bertambah relasi ke. Yang berakan muturi paling dengan orang kampung, paling hayu dengan ibu kecil. Kalinya hau madali dengan ibu kecil, muturi dengan ibu camat. Yang kan datang anggap udip di mentang trip uku hasil dengan ibu camat tok, boleh dengan ibu upati pi muturi, dengan ibu gubernur pi muturi. Jadi katanya menyola tak bergaul, makin lengan makin le relasi pula mengenyan kan dengan yang ahli ibadat, kan dengan yang saleh, efek je ya kesul kalbu daruratan. Keras hati secara pasti. Pasti keras hati. Tanya galak ke dunia keras hati. Tanya letak mengen makhluk yang hanagat pi keras hati. Wate ka keras hati puatra efek atau imbas dari keras hati yang sya'wana tarkut ta'an wal kasal anzadil akhirat. Timbul daripada seseorang daripada keras hati oleh tinggai ta'an. Butaan hana galak li, tinggal pubut yang wajib-wajib tak kan. Yang sunat karena tanggap handosa demi hana ada pubut, kakak dah tinggal je. Yang imbas daripada kerati, alian malas daripada persiapan untuk bekal akhirat. Tanggap alah nak tinggal lagi alam nak tinggal lagi alam nak tinggal teteh ka mati. Hana merumpuk pegat persiapan untuk menghadapi akhirat. Alian taswih bi taubat, tunda-tunda taubat. Pada tak tabuh but wajib ketika tanya pubut taubat, tanya pubut dosa harus segera bertaubat. Taubatnya wajib kan sunat. Tapi gara-gara tangga udip dimandang trip sehingga tak tunda-tunda taubat. Alah bah singau tak kuat suluk. Inti tak bulan Ramadan ku pupah. Ada mandang mulut-mulut kan mati dah. Alah inti Ramadannya ku pupah taubat. Ramadannya ku yak suluk. Ramadannya ku nak kalut, nak taubat pupah. Kalau untuk Ramadan kan meninggal. Jadi pakan dah tunda-tunda taubat kerana tak anggap mentang trip udip kerana panjang angan-angan. Kemudian telah lalulah Nabi SAW bersabda wa marra dan melewati oleh Nabi SAW dengan satu perkumpulan. Nabi nan lewat pada sebuah tempat kadis ta'lahud dhahku, sungguh meninggi akannya tempat tersebut oleh ketawa. Makna meninggi no urang kem pada tempatnya kadi hulua dia urang kem watai tipak bola langgun kena urang kem kedai kopi malam konduh dia dalam kampung dia su urang kem urang sorak. Ali Nabi rupaji jamun nan lewat ba sabuh perkumpulan sabuh tempat urang duduk, kebetulan urang kem-kem minan kadi dengar su luar yang makna kadis ta'lahu dzahku, terdengar oleh orang lain urang yang ketawa ba tempatnya. Nekul Nabi ni tegur, syubu majalisakum bimukaddiril ladzat, campurlah tempat duduk kalian dengan sesuatu yang mengeruhkan kelazatan. Mukaddirnya mengeruh, ipa kacau kan. Dengar lazat kali kacau betul. Lagi dengar dapat jo dodoi merumpau mana. Mana baju dodoi tak mangat musekat. Dengar takap kamu kumat alian panik alam. Nya panik ke macam tinggal tu. Nya payang yang tinggal lah. Baulai nya panik takut dia bulai getik kadang. Kemah rumah mana-mana. Mama tinggal kenan ke yang pas musekat ngali dapat jo benda ke mata ulai kelai. Mam yang hana merumpuk tepu. Mangat aju. Kan dah bawa sendok, dua bawa sendok tapi membawa sendok membawa baju. Mam merumpuk ada yang tukang berkacau lazat. Hana mangat li. Maka ni nasihat li Nabi, watai tak duduk baik tak ingat yang senang-senang tu. Sigaga ingat ke mati.
Dengar tak kem-kem benda urung pingat lang kawan. Hai bet dah tak kem sang amat teli. Padahal pu yang ngebubut le urung tu aja mun betul yan. Ka betul lagi yang wasiat le nah. Nabi ni wasiat ni pingat ba urang yang hotel ni lewat le Nabi ba sabo tempat. Kebetulan urang ba tempat yang kem raya-raya sehingga dia sulua. Ke Nabi syubu majalisakum. Mana syubu pu campur tempat duduk kalian dengan sesuatu yang membuat keruh kelazatan. Baik senang-senang sabi siaga benar ingat ke susah. Ya tengah duduk pegah atas yang senang siaga benar ingat ke susah. Kalau ke sahabat wa ma muqaddirul lazat, putra yang dapat mengeruhkan kelazatan dan kesenangan kala jauh Nabi mati. Maka lepu yang dilakukan oleh orang Aceh ke betul. Orang Aceh jamun patena orang raya tak kem kepingat. Hai. Sang mati le. Kau mana? Hai, ingat ke mati baik dak tat. Yang baji ada yang wasil lena. Nabi jamun teng lewat pada tempat urang kem raya nekul le Nabi. Hai. Menjampu bacu baik pegatan senang-senang sabi. Benar ada yang mengeruhkan kelazatan, buat yang mengeruh kelazatan yang ke kematian. Apa dong kah? Apa 12 orang ada teh? Haji kan, belah BO tu yang gabih belah dek. Udah ke BO tu menga itam bab lain juga deh. BO tu yang terakhir makalah yang ke-27 dipegang oleh Yahya bin Mu'ad Ar-Razi, semoga Nabi rahmat akannya oleh Allah lam munajah. Yang munajah lam. Yang ketulis oleh tengku ke pengalaman kitanya. Semoga jik tacuk pelajaran. Kena pegah kiban urang awai, urang ibadat, ulama-ulama saleh awai, patai ke pegah hai ba Allah tengah malam. Mudah-mudahan je ke contoh ke gedanya. Yahya bin Mu'ad Ar-Razi, salah seorang ulama sufi, lam munajat ganyan ba hotel malam nekeun ilahi la yatibul lail illa bi munajatik. Wahai Tuhan lun, hana indah malam kecuali dengan munajat keron. Ulama sufi, urang-urang salehnya baru malamnya merasa indah benar ge munajah ke Allah, ge pegahai, ge curhat ke Allah, nyan baru merasa malam yang indah. Itu lah ilm, malam yang indah itu lah ilm. Ya menurut masing-masing urang. Urang muda-muda lah ilm yang malam yang indah. Urang katuha lah ilm malam-malam yang indah. Urang yang saleh baru ge kira malam yang indah, malam yang gelewati dengan munajah kepada Allah. Gekele Sayyidina Ali karamallahu wajhah, semoga geridha oleh Allah dalam munajah kan. Alam tasma' bifadlika ya munai. Yang bifadlika betul kan bi'adzalika. Fa betul kan in. Apakah engkau tidak mendengar bifadlika dengan karunia engkau ya munai, wahai Allah yang mendengarkan doa daripada orang-orang lemah dan orang-orang yang dirundung petaka. Ketanyang li Sayyidina Ali ba Allah, wahai Allah, bukankah engkau mendengar orang-orang yang mendoakan engkau daripada orang-orang yang lemah dan orang-orang yang ditimpa petaka? Gharikin fi biharil hammi hadnan, orang-orang yang karam dalam laut kesusahan karena kesedihan. Asirin bidzunub wa bil khata, orang-orang yang tertawan dengan sebab dosa dan dengan sebab kesalahan. Unadi, aku menyeru akan engkau wahai Tuhan, bitadarru, dengan merendah diri setiap hari, mujiddan, lagi yang mengagungkan dengan menyanjung dan berdoa. Laqad dhaqat alayyal ardu turran wa alul ardi ma arafu dawai, sungguh sempit di atasku oleh bumi, wa alul ardi, dan penduduk bumi tidak mengetahui akan obatku. Mengadu li Sayyidina Ali ba Allah, wahai Allah, lun panggil lun berdoa bakron. Urangnya donyanya sempit, aik dipenuhi kebutuhan lung li dunia. Penduduk yang dalam dunianya hai tupu ubat kelun. Fakhud biyadi, niscaya wahai Tuhan makjaro lun fa inni mustajir, lun memohon dengan keampunan ron. Ya azim wa ya rajai, wahai Tuhan yang maha agung, wahai Tuhan yang menjadi harapan lun. Ataituka bakian, lun mendatangi akan engkau dalam keadaan menangis. Farham bukai, maka sayang akan tangisan lun. Hayaan minka, malu daripada ron. Akasar min khatai, banyak daripada kesalahan lun. Wali hamon lun na kesusahan.
wa anta likashfi hammi, drone yang menghilangkan kesusahan lun. Walidaun, lun na penyakit, drone yang mengobati penyakit lun. Wa ayyakani raja, dan digugah akan lun oleh harapan, maka lun kun wahai polun, harapan lun drone yang pastikan bagi lun harapan lun. Jazai an tu'adzibni, balasan lun bahawa ron azib akan lun, walakin aludhu, tetapi lun berlindung dengan kebaikan daripada ron wahai Tuhan harapan lun. Tafadhal saidi, silakan wahai Tuhan lun dengan kemaafan daripada lun, maka sesungguhnya lun fi balain mubtalai, dalam bala yang menimpa lun. Yang isi daripada pengaduan. Yang inti ji, setiap munajah urang-urang awai selalu urang yang merasa diri hina di hadapan Allah. Inti daripada munajah selalu urang yang menyesali pu yang kaga pubut, dan selalu urang yang merasa diri lemah di hadapan Allah tanpa harapan kepada selain Allah. Yang isi munajah buh yang kanda baca tanyo ataupun yang kai liket mandum inti ji menganggap diri lemah di hadapan Allah. Yang bahasa agak beda-beda. Itu yang mereka menajah Allah, kerana najah bahasa Arab, bahasa Aceh je. Bahasa Aceh dan menajah. Yang inti ji tetap mengaku kesalahan diri, menganggap diri lemah di hadapan Allah. Alian meyakini bahawa tidak ada yang mampu membantu, tidak ada yang mampu mengeluarkan kitanya dari persoalan dan masalah kecuali Allah. Yang inti ji. Bahasa barang apa je pakai. Je bahasa Inggeris je. Anjir dengan cara dalam lagu, cara biasa je. Wala yatibun nahar illa bita'atika, dan dibegah oleh Yahya bin Mu'ad ar-Radhilam, tidak akan indah siang hari kecuali dengan taat kepada ron. Urau hana merasa indah menyo hari-hari tanpa dijalani dengan taat. Malam tanpa merasa indah menyo hana gelewati dengan munajat. Yang ban kehidupan urang-urang zaman. Malam merasa indah menyo gelewati dengan munajat, siang gerasa indah menyo gelewati dengan ibadat dan taat kepada Allah. Wala tatibud dunya illa bizikrik, dan tidak akan indah dunia kecuali dengan zikir, mengingat kepada ron. Dunianya indah karena ingat kepada Allah, bukan indah dunia karena harta, bukan indah dunia karena kuasa atau jabatan, tapi indah dunia karena dihiasi dengan zikir, ingat kepada Allah. Nabi nasabda dalam sebuah riwayat, inna dunya mal'unun ma fiha illa zikrullah wa ma wala wa aliman wa muta'aliman. Sesungguhnya hakikat dunia itu perkara yang gelaknat oleh Allah. Dilaknatkan apapun yang ada dalam dunia kecuali yang tidak mendapat laknat ingat kepada Allah atau zikir, dan apa-apapun yang sepadan dengan ingat kepada Allah. Buat kebaikan yang sepadan dengan ingat ke Allah, yang buatnya hana mendapat laknat. Dan kecuali orang alim yang memiliki ilmu. Tentu orang alim maksud di sini orang alim yang beramal dengan ilmunya, wa muta'aliman, dan orang yang belajar ilmu agama. Riwayat hadis tersebut oleh Nasa'i dan Ibnu Majah. Kemudian wala tatibul akhirat illa bi afwika, tidak akan merasa indah negeri akhirat kecuali dengan mendapat keampunan engkau. Akhirat wate tawa singa ya Allah hana ampun danyo hana terasa indah. Keindahan akhirat bukan dengan syurga, keindahan akhirat bukan dengan bidadari, keindahan akhirat adalah dengan mendapat keampunan Allah. Wala tatibul jannah illa bi ru'yatik, dan tidak akan merasa indah syurga kecuali dengan memandang engkau. Syurga tidak akan indah dengan istananya, syurga tidak akan indah dengan kebun-kebun dan buah-buah yang ada dalam syurga, tapi syurga akan indah dengan memandang Allah. Lagi tanya tajak badabo kauri urang pormo hangetim merempo pu senang mangat ati tapajuh makanan yang dihidang dengan bermacam lauk pauk, han akan puas hati tanya. Te dawa tinggal teng lega punan numpang pormo hana merempo pi makanan go mangat ampuah. Mesti ni jau kuda kurung ni menjamai ba abu kuda do gede ge bibu si kameng ngabu kuda hana ge bi merempo senang hati ne pane senang tawa so menancit dengan kebesaran syurga oleh Allah, tapi hana gebihak untuk memandang Allah, hana gebi kesempatan untuk memandang Allah, tidak akan rasa indah syurga. Di syurga tidak akan indah kecuali dengan memandang engkau. Diriwayatkan bahawa Nabi SAW kala bersabda, lama ahbatallah Adam minal jannah ilal ardi hazina alaihi kullu syai' jawara. Tak kala Allah menurunkan Nabi Adam dari syurga kepada bumi,
merasa sedih karenanya Adam oleh apapun yang pernah mendekati atau berteman dekat dengan Adam. Pemantang makhluk Allah yang pernah bertetangga dengan Nabi Adam, walaupun benda mati merasa sedih. Waktu Nabi Adam kebetulan oleh Allah dari syurga ke dunia, merasa sedih ubina benda-benda lain yang pernah bertetangga dengan Adam, kecuali dua buah benda yang hana merasa sedih, iaitu emas dan perak. Lain mandum sedih, buah kaya sedih, alian binatang yang dalam syurga yang pernah bertetangga dengan Adam sedih. Nikmat-nikmat yang lain memandum sedih, yang hana sedih cuman emas dan perak. Maka mewahyu oleh Allah kepada keduanya emas dan perak, ini jawartukuma bi abdin min abidi, sesungguhnya aku dekatkan, aku tetanggakan engkau wahai emas dan perak dengan seorang hamba daripada hambaku, kemudian aku turunkan hamba tersebut daripada sisiku, kemudian aku turunkan hamba tersebut daripada bertetangga dengan engkau wahai emas dan perak, maka merasa sedih oleh setiap apapun yang pernah bertetangga dengannya, kecuali engkau wahai emas dan perak. Dia Allah bertanya pada